Masicama gusheni ke ezidosha nezidweshakazi. Namhlanje bantu abahle ndibawela sincokole ngephupho okanye amaphupho abonakalisa ukukhula ngomoya okanye abonakalisa ukongezelwa amandla xa ungumntu onyangayo or even unganyangi. Umuntu uyongezelwa amandla, umzekelo okwazi ukuthwala uxanduva lakokwabo. Ndizawungena emxholweni kanti ndifuna uba ndibheka ngapha nangapha. Ndiza nalomba kuba ndiqwalasela into yoba kukho amaphupha umntu athi akwaphupha athi xa etolikwa, xa watolikelwa la mathongo ngabantu ke ndizawuthi hey umntu unxiba icici elinye abantu abangekakhuli ngomoya. Ibe ngathi ithongo lithongo eloyikisayo. Kuthiwe hayi kufuneka ufumene ibhafu, kufuneka uthiwe uyathwetyulwa, uyabona uyathakathwa. Amanye amathongo aza ngendlela ndingathi yakwamoya. Uba wawukhe wayifunda incwadi kaCredo Muthwa ethi indaba My Child okanye indaba My Children, uCredo Muthwa, Isanus, the African Isanus, Latata, who is a renowned African healer, traditional healer, wase-KZN, obhubhe selemdala kakhulu, enamava kakhulu ngento zakwamoya nokunyanga. In his book, laa ncwadi ke kunzima uyifunda uyi-understande xa ungumntu ongenalo iliso lomoya. Kulaa ncwadi ubalisa ngejeni yakhe, ngokuthwasa kwakhe, yeva, emiqolombeni, emigedeni ukutsho ke, phinyi azibone sephantsi kwamanzi, phinyi uhamba namadoda amafutshane, uyayiva. Omnye umntu uzawuthi xa libalise elo thongo kuthiwe ngoohili, uyayiva. I remember ndibalisa ithongo egqirheni, yho bawo wam, kodwa ke ndakhe ndabalisa isithongo ndisemtsha ke engulweni. Kwathiwa kum hayi, funeka usetyenziwe mntanam, libi elo thongo elo. Eva, ndasiwa komnye utata usanyaka ngapha eXesi kwaNothenga, liqhwele laa tata. Ndasiwa ke phayana, ndahlanjwa, ndabhafiswa, ndagajiswa, ndathini, uyeva. Kwathiwa funeka kubethelelwe naphaa ekhaya. Ndixela uba sachitha imali xa ndiyijonga ngamehlo okhulu into yoba kwakungekho nidi yayo yonke loo nto leyo. Ithongo lithini ngelaa xesha? Ndithonga phaa ekhaya, ekhaya ke kukho uronta katamkhulu. Loo ronta ufeyise egeyithini, igeyithi enkulu le ingena iinkomo. Mandithi ufeyise ebuhlanti, ecaleni kobuhlanti ibe yile geyithi enkulu. Ingathi ke ngoku kuthi gqi abantu abanintsi abafutshane, uyabona. Uyababona abantu bafutshane, ii-midgets, you understand, ngokwesithomo. Iinwele zii-dreads zifakelelwe, uyabona abantu abathwaswa amakhosi, amaZulu, uyazibona ezaa nwele, ezaa dreads zifakelelwe ubuhlalo. Ngabantu abanxibe njalo, kunxitywe izibheshu, not even izibheshu, izidwaba, uyabona ezaa zikeyiti zenziwe ngofele, kubethwa ngogaga, uyayibo. Bafutshane aba bantu bonke. Bathetha ilanguage ezingesosiXhosa, but for some strange reason ndiyabeva mna, uyayibona. Ingathi kweli phupho ke ndinodadobawo wam, uyabo. Athi udadobawo kum ngabantu bakokwenu ke aba baza kunceda apha ebugqirheni bakho.
phinye ndibone sesikomnye umzi esizalana nawo ingathi sihleli kule ndlu nkulu yalapha phakathi apha endlini kukwakho yabona emachibini ufike kugrunjwe omngxunya uyandastand ube namanzi lo mngxunya ingathi aba bantu ke bafutshane bayaphequka benza imilingo apha emanzini uyabona like izinto nje ezi-mystical. Ndathi xa ndililawule lo thongo kwathiwa hayi ngooThikoloshe abo ubuzobiwa ntontontoni eva nam ke ndingumntana ndazi into ndenza ngokomyalelo. But eziba ndikhula ke ngoku ngokomoya eziba ezinye izinto ndizixelelwa ethongweni uyayiva ndizicaciselwa ethongweni ndifumanisa into yoba okay nale laphupho uyaunderstand. So ndizama ukuthi ukuphupha ungathi uphupha mhlawumbi ngelinye ixesha uphakama apha ebhedini ubhabha uphakama uzibona uba uyazishiya wena ushiye isiqu esi sakho uzibona ubhabha phezu kwelali yakho uhambe ngamanye amaxesha upheleli apha kwezi ndawo uzaziyo uzibone sowukwi-Amazon basin kwihlathikazi ongalaziyo uhleli mhlawumbi uhleli naba bantu base-Amazon basin the Red Indians ngelinye ixesha uhleli namaMasayi eKenya uyaunderstand. Like kubona uzibone mani ukwi-scenarios ngee-scenarios different scenarios uyabo different tribes yonke laa nto leyana okanye uzithonge uphantsi kwamanzi kuyaphileka phantsi kwamanzi uzithonge uthetha nenyoka like unyoka leya ngaphantsi emanzini uyaunderstand umhlekazi like awuyoyiki ethongweni and ithetha nawe niyacommunicata uyayiva and uyayiva okanye uzithonge uncokola nenkomo ngelinye ixesha uncokola nengonyama uyayiva like a full blown conversation suzibe laa nto ndithi ubugqirha awubufumane ekuthwaseni physically ekuthwaseni egqirheni kuphela ubugqirha buphelelanga ekuphehlelelweni ndim ndikubethe xhoma ibhekile entloko ndikufukamise ndikuthini abuphelelanga apho ubugqirha buphelelanga ekutyeni kwakho ibhokhwe yemvuma kufa ugqabaze ze kuthini abuphelelanga apho. In fact ndingathi mna inoba ngu-10-20% wobugqirha bakho lowo ubugqirha kungelaa xesha ubiwayo ngabantu bakokwenu ulele. That is why kusithiwa lithongo ugulela ithongo lakokwenu uyabiwa ulele usiwe kuloo ndawo ngokomoya ngoba kakade kukho umoya olapha kuwe ngaphakathi nguwo lo uzawuphilisa abantu. Laa moya nguwo lungonkonkwezi ukhanya yena ungumntu ndingukhanya akho nto ndiyaziyo kukho lo mntu ulapha kum lo moya ulapha kum nguwo lo ungunonkwenkwezi yayibo. So unonkonkwezi uhlala athathwe asiwe kuloo ndawo uyofundiswa loo nto wenziwe loo nto uqatshulwe ungaboni wena ufakwe izinto kwezo ndawo kanti wongezelwa amandla. Kukho izinto umzekelo ufumanisa zange ndayifundiswa phehlweni akho gqirha lakhe landifundisa le nto but ndiyakwazi uyenza and yenzeke. Ukwazi ukwenza isiwasho ongazange wasibona ndawo and yet siphilisa abantu. Kukho intsebenzo endithi ndayicinga ndifumanisa into yoba zange ndayiboniswa mntu ndiyayenza kodwa phinye ndiyibone isenziwa ngomnye umntu uba oh yinto eyenziwayo le ndibe ngiqala uyibona kodwa mna izenzekele kum ngala mandla uwanikwa ekufihlakaleni. Not yonke into ifuna into yokuba ambohlanjwa ambogajiswa ambolahliswa kufuneka iinkukhu ezithenitheni no. Ngelinye ixesha ngabantu bakokwenu bazosebenza phaa kuwe masicamagusheni bethunani ndisekhona eBhayi please abezayo kwi-event le yam yaSunday sisekhona ispace Camagwini.